Seo an latha mu dheireadh a th' againn anns a' bhun-sgoil. Chì mi sibh san àrd-sgoil. Mar sin leibh. Bye. Tha mi air mo mheadhan airson an toiseach againn dhan àrd-sgoil. Tha, agus mise. Am faca tu Primrose? Chan fhaca, chan eil i a' cur text thugam no dad sam bith. Saoil dè tha ceàrr oirre? Chan eil fhios agam. Tiugainn, mus bi sinn back wall. Dè tha ceàrr oirrese? Chan eil fhios agamsa. Madainn mhath. Madainn mhath. Madainn mhath, Primrose. Carson a tha buidhe oirre? Chan eil fhios agam. Dìreach fàg i. Dè tha iadsan a' bruidhinn mu dheidhinn? Dè clasaichean a th' agad an-diugh? Maths, yuck. Chan eil e gu diofar, tha thusa canaid agam a-nis. Yeah. Tha an clas cho dòrainneach, tha mi cho sgìth. Thusa, swap. Ise! Ise! An-dràsta! Carson a tha ise feumach a ghluasad? Chan eil mi ag iarraidh saoradh taobh thusa. Hi. Stad e a-nis. Stop! Detention! Tha, okay, tha thusa canaid agamsa. Nigheanan, feumaidh falbh. Carson a rinn i sin orm? Thuirt ise gun robh maise-gnùis agam coimhead mar chleasaiche. But cha robh mi ag ràdh sin, sin breug. Thuirt Clementine gun robh. Ach tha sinn càirdean nas fheàrr, dè thachair? Cha robh sin snog idir. Chan eil mi airson bruidhinn riut, thalla. Carson a tha thu cho grod? Thalla. Chì mi, bha an triùir de sinne càirdean ro bha thusa an seo. Chan e idir, agus carson a tha sibh a' cur buidhe oirbh? Tha e neònach. Rinn sinn e airson an seanair aig Daisy. Bhàsaich i. 'S e an dath buidhe an dath as fheàrr leatha. Dìreach èisteachd. Stad a bhith gam leantainn! Cho math a tha sinn càirdean a-rithist. Tha. Seall, gluaisidh sinn. Thigibh suas leis sin. Suas leis sin. Chuala mi mu dheidhinn an aodach buidhe. Nach eil an seanair agad ag ràdh tha buidhe a' ciallachadh toilteas agus càirdeas? Thuirt. Agus a' ghrian. Ann Alba! Yeah. Well, tha seo airson thusa. Tapadh leat. Tìoraidh. Tìoraidh. Aon, dhà, trì, buidhe!